yang yakni bertujuan menakut-nakutkan yakni kamu terhadap pengikut-pengikutnya, yakni kaum kafir musyrik. Oleh itu, janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku, yakni jangan cuaikan perintahku jika betul kamu orang-orang yang beriman. Surah Ali Imran ayat 175. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, dan orang yang takut akan keadaan dirinya di mahkamah Tuhannya, yakni untuk dihitung amalannya, disediakan baginya 2 syurga. Surah Ar-Rahman ayat 46. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sayadzakkaru man yakhsha. Kerana orang yang takut, yakni melanggar perintah Allah, akan menerima peringatan itu. Surah Al-A'la ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sebenarnya, yang menaruh bimbang dan takut, yakni melanggar perintah Allah, dari kalangan hamba-hambanya, hanyalah orang-orang yang berilmu. Surah Al-Fatir ayat 28. Ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis yang berkaitan dengan ilmu juga menunjukkan keutamaan takut, kerana ketakutan merupakan buah dari ilmu. Ibnu Abu Dunya meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, apabila tubuh hamba menggigil kerana takut kepada Allah Azza wa Jalla, berguguranlah darinya dosa-dosa, sebagaimana bergugurannya daun-daun dari pokok yang kering. Rasulullah SAW bersabda, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, demi keagunganku, aku tidak menggabungkan pada diri hambaku 2 ketakutan, dan aku menggabungkan pada dirinya 2 ketenteraman. Jika ia merasa tentram kepadaku di dunia, aku akan membuatnya takut pada hari kiamat. Jika ia takut kepadaku di dunia, aku akan menenteramkannya pada hari kiamat. Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah ta'ala berkata, setiap hati yang di dalamnya tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti ia telah rosak. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Patutkah mereka, yakni bersukaria, sehingga mereka merasa aman akan rancangan buruk, yakni balasan azab yang diatur oleh Allah. Kerana sebenarnya tidak ada yang merasa aman dari rancangan buruk, yakni balasan azab yang diatur oleh Allah itu, melainkan orang-orang yang rugi. Surah Al-A'raf ayat 99. Kemudian kata musannif, tajuk baru Riyadah dan Hawa Nafsu. Okey, kita sambung lagi pengajian kita, dan kita sedang masih di atas tajuk yang sama, topik yang sama, takut berdosa. Itu topiknya. Mesej kita, tujuan kita, pemahaman yang dilontarkan oleh musannif kepada kita adalah rasa takut berdosa itu perlu ada di dalam hati kita, perlu ada di dalam rasa dan perasaan kita. Nah itu, sesungguhnya jika rasa takut berdosa itu tidak ada di dalam rasa dan perasaan kita, walaupun kita tahu bahwa itu adalah dosa, nah tetap kita melakukan dosa. Kan? Nah sesungguhnya tahu berdosa itu banyak, ya, ataupun kita sebut ramai orang yang tahu tentang dosa. Hampir-hampir saja kita mengatakan tidak ada orang yang tidak tahu tentang dosa, ya, apalagi mereka memiliki agama, apalagi mereka masih berpegang kepada agama. Justru agamalah yang mengajarkan tentang dosa dan pahala, betul kan? Nah, tidak kira agama apapun, agamalah yang mengajarkan tentang dosa dan pahala. Itu hakikat. Nah, artinya apa? Artinya orang banyak
banyak orang tahu tentang dosa dan pahala. Tahu, ya. Tetapi tetap terlibat, melanggar, melakukan apa yang namanya dosa itu. Betul? Nah, macam kita juga kan, Misi. Nah, kita pun tahu juga berdosa. Ini dosa, itu dosa. Kita pun langgar juga kan? Betul kan? Nah, tidak kamu orang bawa Walid. Nah, kan? Langgar juga. Masya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ya? Jadi kesimpulannya, ramai orang tahu tentang dosa. Ya? Tetapi melanggarnya juga. Nah, persoalannya kenapa orang tahu tentang dosa tetapi melanggar juga, ya, melakukan juga dosa. Kenapa? Nah, jawabannya mudah saja. Kita jawab sudah. Ya. Kerana tidak ada di dalam rasa dan perasaan mereka, tidak ada di dalam hati mereka takut terhadap dosa. Nah, demikian sebagai penjelasannya. Betapa besarnya, betapa kuatnya, betapa pentingnya pengaruh rasa berdosa itu terhadap hati kita, terhadap rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Ya. Ada orang datang nih. Okey. Nah, jadi Walid sebut sudah tadi, mudah-mudahan menjadi manfaat ilmu kepada kita ya. Menjadi manfaat ilmu yang besar kepada kita. Faham kami Zi? Nah, tanamkan. Nah, nanti jika kita ada anak kah, kita ada isteri kah, nah tidak kira isteri kita berapa jul ya. 1 kah, 2 kah, 3 kah, 4 kah. Nah, kalau 10 sekalipun, kita mesti menanam rasa takut berdosa itu di dalam hati-hati mereka. Fahamkah? Nah, jika mereka takut berdosa, mereka tidak akan bercanggah. Betul kan? Tidak dia bergaduh saja dengan kaum Izi. Antarku pulang rumah mamakku. Kasihku makan Maggi saja, bilang dia. Kita susah kan, Mizi? Itu jam kita sen tiada apa, susah. Antarku pulang rumah mamakku, kasihku makan Maggi saja. Aku mau makan KFC, bilangnya. Mengamuk-ngamuk saja dia, marah-marah saja dia. Akhirnya dia bilang, aku menikah dengan Bangla itu lebih bagus dari menikah dengan kau. Masalah kan, Mizi? Semua itu kenapa? Karena tidak ditanam rasa takut berdosa. Faham tak? Nah, jadi Walid kasih penjelasan ini secukup-cukupnya kepada kamu orang. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa Walid juga. Kan? Betapa pentingnya kalau kita ada anak, kita tanam di dalam hati anak itu, rasa dan perasaan anak itu, rasa takut berdosa. Nescaya anak itu tidak akan buat dosa. Kan? Kalaupun dia melakukan dosa, dia akan kembali untuk menjadi taat. Kan? Nah, kita ni sekarang masalah. Allahu Akbar. Nah, mungkin Walid pun ada salah banyak juga, tersilap tidak menanamkan itu. Nah, sekarang aku tanamkan semua pada kamu orang yang menjadi anak-anakku. Ya, takutlah berdosa. Mungkin permulaannya kita berdosa oleh kerana kita tidak ada rasa takut. Nah, itu menyambung lagi berdosa terus kita. Tidak pelik kan hadis Nabi SAW yang kita baca di mana? Asarul Ma'asi kitabnya. Ya. Orang yang berdosa itu melazimi dosa seterusnya. Itu hadis Nabi SAW. Ya. Mereka melakukan dosa, nah mereka akan melazimi dosa seterusnya. Melazimi artinya dia apa? Membiasakan. Mereka biasa dengan dosa seterusnya. Nah, itu yang menyebabkan terus berdosa. Dan akhirnya bertimbun-timbun dosa kita. Menutup hati kita. Sepatutnya hati itu apa? Terang benderang, itu kan. Sepatutnya hati itu cerah, terang benderang. Nah, hati kita jadi gelap, tertutup dengan dosa. Nah, ini kemudiannya memayahkan kita untuk menerima kebaikan-kebaikan. Memayahkan kita, menyukarkan kita untuk apa? Untuk
melazimi kebaikan-kebaikan. Gitu kan? Mau baik-baik saja payah. Kalau buat baik pun diselitkan celah-celah baik itu jahatnya juga. Gitu kan? Betul kan Mizi kan? Buat baik dia, baik bagus. Oh, bukan main bagus dia. Celah-celah itu diselitkan jahatnya. Mau mengorat anak orang itu, anak orang. Nah, jadi begitu kan? Nah, itu contoh saja Mizi, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Nah, gitu. Allah, Masya Allah. Okey, jadi sekurang-kurangnya mesejnya pendek saja, walaupun teksnya itu 2-3 muka, tapi mesejnya itu, sebenarnya itulah mesejnya. Ya. Nah, jadi kita sambung lagi, tengok apa yang kita boleh dapat manfaat daripada bab ini, topik ini. Kata Musannif rahimahullah ta'ala, sambungannya. Aun ibni Abdillah, nah ini tabi'in. Namanya Aun ibni Abdillah. Aun ibni Abdillah, mudah-mudahan Allah merahmatinya, berkata, telah sampai kepadaku khabar, katanya, bahawa tidaklah air mata seseorang menitis ke bahagian tubuhnya kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Telah sampai kepadaku khabar. Nah, khabar di situ artinya cerita. Cerita itu dikutip dari mana? Dikutip daripada orang-orang tertentu, ya, yang pada dasarnya khabar itu adalah hadis baginda Nabi SAW. Cumanya mungkin Aun ibni Abdillah tidak menerima khabar itu sebagai hadis, gitu kan? Padahal ada hadis baginda Nabi SAW tentang hal yang diriwayatkan daripada perkataan Aun ibni Abdillah. Nah, jadi kita menerima sebagai khabar daripada Ibni Abdillah, dan khabar ini ternyata sama dengan hadis baginda Nabi SAW. Ya. Nah, katanya telah sampai kepadaku khabar bahawa tidaklah air mata seseorang menitis ke bahagian tubuhnya kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Air mata menitis ke bahagian tubuh ini mungkin tidak berlaku kepada kita, tetapi berlaku kepada baginda Nabi SAW sendiri. Ya. Nah, kita, dosa yang kita buat itu besar-besar semuanya, pun air mata tidak menitis ke tubuh kita, gitu kan? Tubuh itu maksudnya bahagian-bahagian. Kau mau cari air mata, mau kasih basah semua tubuhmu, mau buat macam mana? Kan? Nah, artinya menitis di bahagian mukanya, mungkin. Kalau baginda Nabi SAW dalam riwayat Ummul Mukminin Aisyah, nah, air mata itu membasahi janggutnya, kemudian menitis sampai ke baju-bajunya, sampai ke bawah-bawah, ya kan? Pahanya begitu, kakinya, perutnya. Ada riwayatnya. Nah, itu Nabi SAW. Baginda adalah orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan baginda adalah contoh untuk kita bagaimana takutnya beliau. Ya. Nah, kalau kita bincang secara ilmiah, nah itu rohaniahnya baginda Nabi kita SAW. Jauh berbeza dengan rohaniahnya kita. Rasa takut seperti tidak takut saja. Ya kan? Nah, berbeza buat takut kita takut kepada Allah dengan takut kepada ular. Berbeza takut kepada Allah dengan takut kepada hantu. Berbeza takut kepada Allah dengan takut kepada makhluk. Ya kan? Berbeza, sangat berbeza. Kenapa begitu? Nah, jawabannya karena kita tidak ada rasa takut, ya kan? Kita tidak ada rasa berdosa, kita tidak ada rasa takut berdosa. Allah, Masya Allah. Telah sampai kepadaku kabar bahawa tidaklah air mata seseorang menitis ke bahagian tubuhnya kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan bahagian tubuhnya itu tidak akan disentuh api neraka. Nah, itu tidak perlu diuraikan. Hadis Nabi SAW sebelumnya kita baca sudah kan. Nah, sejauh mana makamnya hadis, nah itu kita pun tidak didatangkan. Tapi sekurang-kurangnya hadis ini mempunyai pengajaran. Perkataan Aun bin Abdullah ini mempunyai pengajaran. Apalagi mempunyai kesamaan dengan hadisnya baginda Nabi SAW. Ya. Tapi hadis baginda Nabi SAW tidak menyebutkan bahagian tubuh. Hadis Nabi SAW menyebutkan
siapa yang menitis air matanya kerana takut dengan dosa-dosa yang telah dilakukannya, ya, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosanya. Dalam satu hadis yang riwayat yang berbeza mengatakan Allah SWT tidak akan menyentuhkan api neraka, ya, kemana di mana Allah SWT tidak akan menyentuhkan api neraka di kulitnya yang dibasahi dengan air mata kerana minta ampun, kerana takut berdosa dan sebagainya. Nah, hadisnya bunyi begitu kurang lebih. Okey, memadai. Kemudian musannif kitab kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan riwayat daripada Sufyan As-Sawri. Sufyan As-Sawri adalah tabi'in dan seorang yang masyhur juga, ya, masyhur dari segi keilmuan dan masyhur juga dari segi kewaliannya. Ya, jika kita membaca banyak kitab-kitab tasawuf, nah, kita juga banyak kita akan banyak berjumpa dengan kisah-kisah. Begitu juga perkataan-perkataan Sufyan As-Sawri dalam mendidik ummah, ya, banyak. Nah, ini antaranya. Kata musannif rahimahullah ta'ala, Sufyan As-Sawri meriwayatkan bahawa suatu hari, nah, Sufyan As-Sawri meriwayatkan, perkataan meriwayatkan di sini boleh saja kita sebut bercerita atau berkhabar. Ya, nanti kita jumpa dengan perkataan dikhabarkan, berkhabar. Nah, berarti Sufyan As-Sawri menceritakan kisahnya sendiri, ya, menceritakan kisahnya sendiri. Bahawa pada suatu hari ia itu Sufyan As-Sawri sendiri menemui Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq ini adalah cicitnya kepada baginda Rasulullah SAW daripada jalur Hasan, ya, daripada jalur Hasan. Nah, nanti kalau kita ingat nasabnya, Hasan bin Ali, Ali bapaknya, anaknya Hasan, daripada Hasan datang siapa? Zainal Abidin, daripada Zainal Abidin itu datang Ja'far As-Sadiq. Ada dua Ja'far As-Sadiq di sini. Satu cicit Rasulullah dan satu sahabatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan Ja'far As-Sadiq sahabat baginda Nabi. Ini Ja'far As-Sadiq daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, nanti dari Ja'far As-Sadiq ini datang siapa? Abu Isa. Terus. Ya. Okey. Jadi dia menceritakan suatu hari, Sufyan As-Sawri menceritakan suatu hari ia menemui Ja'far As-Sadiq. Nah, itu cucunya Rasulullah. Cicitnya Rasulullah, bukan cucu, ya. Sebab cucunya itu Hasan. Kemudian cicitnya di bawah Hasan itu Zainal Abidin. Nah, itu cicitnya. Di bawah cicit itu Ja'far As-Sadiq. Selepas cicit apa? Piut. Nah, piutnya itu adalah Ja'far As-Sadiq. Ia menemui Ja'far As-Sadiq. Kemudian ia memohon kepadanya. Memohon ai meminta. Ya, memohon ai meminta. Kepadanya, ai kepada Ja'far As-Sadiq. Katanya, wahai cucu Rasulullah. Nah, sebutnya cucu di sini. Cucu itu dekat, ya, kalau dalam bahasa kita. Nah, mungkin Arab semuanya cucu. Mungkin gitu. Wahai cucu Rasulullah, katanya, berilah saya nasihat. Sufyan As-Sawri meminta nasihat daripada Ja'far As-Sadiq ibni Zainal Abidin ibni Hasan ibni Ali. Oh, itu. Jadi Sufyan As-Sawri memintanya nasihat. Lalu katanya Sufyan, nah ini terus kata dia, cakapnya Ja'far As-Sadiq, ya. Sufyan katanya, tidak ada harga diri bagi pendusta. Nah, ini majas untuk majas untuk kebaikan.
Tidak ada harga diri. Nah, apa itu harga diri? Itulah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun. Nah itu. Furuj walaupun maknanya diterjemahkan dengan kemaluan, tetapi para ulama tafsir menafsirkan itu maknanya harga diri. Furuj dengan makna harga diri. Dengan walladzina hum li furujihim hafizun illa ma malakat aymanihim. Itu ayatnya. Jadi harga diri. Tidak ada harga diri bagi pendusta. Dengan maksud orang yang berdusta itu sebenarnya dia tidak ada harga diri. Ya. Harga diri itu bukan kita terjemahkan dengan marwah kan di situ. Marwah kan? Nah, orang yang pendusta, orang yang pembohong, yang sebenarnya dia tidak ada marwah. Nah itu. Nah, marwah itu kemudian baru kita sebut harga diri, itu kan? Walaupun dia rasa dia baguskah, walaupun dia rasa dia hebatkah, dia berselindung di sebalik itu, sebalik ini, sebalik apapun. Nah, dia sebenarnya manusia yang tidak bermarwah, yang tidak berharga diri. Ada dalil sahih terkait manusia yang tidak bermarwah ini. Kata Nabi SAW, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala melaknatnya. Ya. Orang yang tidak ada marwah sesuai syariat yang kita sebutkan ya. Nah, para makhluk Allah SWT melaknatnya. Sampai-sampai ikan di dalam air yang tidak tahu jumlahnya banyak mana. Dalam air kan, dalam laut, dalam sungai, dalam parit. Nah, turut melaknatnya. Sebab itu dalam perkara marwah, dalam perkara harga diri, nah perlu jaga betul-betul. Ya. Jangan kita permudahkan. Orang sekarang permudahkan saja soal marwah, soal harga diri. Ada banyak hadis-hadis sahih ya terkait dengan tentang marwah dan harga diri. Sangat banyak. Kalau ada kesempatan kan, di dalam kitab Hilyatul Aulia, Imam Abu Nu'aim banyak meriwayatkan hadis itu. Kemudian di dalam apa? Di dalam Mishkatul Masabih. Ya. Musannif membincangkan tentang hadis-hadis harga diri. Musannif membincangkan hadis-hadis berkenaan dengan kejayaan orang-orang beriman berdasarkan ayat yang kita sebutkan tadi. Nah, dia membincangkan orang yang marwah serta harga dirinya dijual. Ya, orang ini tidak ada harga diri sampai hari kiamat. Itu disebut. Nah, kerana itu takutlah. Takutlah. Dia jatuh, harga dirinya jatuh. Jadi walaupun tidak tahu mau cerita panjang, tapi hakikatnya itu. Nah, sebab itu jaga. Ya, jaga. Paham kau, Lina? Jaga. Apapun keadaan, nah, marwah, harga dirinya itu perlu dijaga betul. Nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan di dunia, sampai akhirat nanti. Dan rusaknya harga diri kita di dunia menyebabkan rusak kita di hari akhirat nanti. Nah, wali tidak tahu mau jawab apa. Kalau kita bertobat, kalau kita begitu, kalau kita begini, nah itu kita pernah dengar Allah Subhanahu wa taala menerima begitu begini. Tetapi hakikatnya tentang harga diri, nah itu suatu hal yang sangat-sangat buruk. Nah, apalagi kita menjatuhkan harga diri orang lain. Sangat-sangat besar masalah dan dosa. Jaga. Oke, nah itu kita bercakap tentang harga diri. Jadi dhabitnya tidak ada harga diri ai marwah. Nah, itu kita sebutkan. Nah, marwah. Bagi pendusta, bagi orang yang bohong. Sebab itu jangan banyak bohong. Nah, karena itulah bohong sekali mungkin orang dengar. Bohong kedua mungkin orang terima. Bohong ketiga payah sudah. Ya kan?
Nah, bukan masalah terima tidak terima, masalah harga diri itu yang penting, tahu tak? Ya. Jadi harga diri itu yang penting. Dan Walid mendatangkan isu harga diri itu terkait dengan surah Al-Mu'minun ayat ke-6. Surah Al-Mu'minun ayat ke-6, betul kan? Qad aflahal mu'minun itu ayat pertama. Alladzina hum fi salatihim khashi'un ayat kedua. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun itu ayat ketiga. Walladzina hum lizzakati fa'ilun ayat keempat. Walladzina hum li furujihim hafizun ayat kelima. Sorry. Kan? Nah, terkait dengan hal itu. Nah, jagalah maruah kita, harga diri kita. Dan jagalah maruah dan harga diri orang-orang yang sekitar kita, yang diamanahkan oleh Allah SWT kepada kita. Kita sekali menjatuhkan harga dirinya. Nah, selama itulah arash Allah SWT bergegar. Dan selama itulah Allah melaknat. Nah, itu berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Ya, ingat itu. Kemudian katanya tidak ada ketenangan bagi penghasut. Tidak ada ketenangan ketenteraman bagi penghasut. Nah, ini terkait dengan apa ya? Ini terkait dengan perangai jahat, mah. Ini terkait dengan perangai jahat. Yang namanya pendusta, pembohong, yang namanya penghasut. Ini penghasut itu istilah kita, gitu kan? Dalam penghasut itu ada ghibah, ada namimah, ada asyar, ada banyak lagi. Ini penyakit-penyakit yang selalu ada pada orang. Ghibah, mengumpat, nah itu termasuk penghasut. Namimah, mengadu domba, nah itu termasuk di dalam penghasut. Kita baca sudah hadisnya dalam Tanbihul Ghafilin, gitu kan? Nah, betapa Allah Subhanahu wa taala tidak menerima amalnya orang yang ada ghibah dan ada namimah. Ada sifat, ada mengumpat dan adanya mengadu domba. Melaga-lagakan ini, mengadu domba, kan? Melaga-lagakan. Allah tidak terima dia. Selama mana orang yang sejauh mana Allah SWT tidak terima? Nah, selama mana orang yang dighibah, orang yang dinamimah itu tidak memaafkannya, maka dia sia-sia amalnya. Nah, itu. Jadi takutlah hal sebegitu. Jangan buat mudah, kan? Syok saja kita ghibah orang, syok saja kita namimah, kita mengadu domba, kita melaga-lagakan orang, syok. Nah, dalam masa yang sangat dekat Allah akan menunjukkan. Tengok saja itu. Boleh tengok sudah dengan mata kepala. Okey. Tidak ada ketenangan bagi penghasut. Nah, jadi boleh sebut sudah penghasut itu, babitkan ya, antaranya sifat penghasut itu. Nah, kalau pembohong pun banyak juga sifatnya. Macam-macam bentuknya, kan? Nah, penghasut pun banyak juga sifatnya. Tapi sekurang-kurangnya yang kita belajar daripada Tanbihul Ghafilin ada dua. Satu, ghibah. Yang kedua, namimah. Dan kita akan jumpa lagi asrah dan beberapa hal lagi kita akan jumpa. Nah, banyak. Itu semua dikaitkan dengan penghasut. Nah, hidupnya tidak akan tenang. Masalah begitu, masalah begini. Ya, kelang kabut itu, kelang kabut ini, hidupnya tidak akan tenang. Nah, itu yang penting kita faham itu. Hidup penuh keresahan, hidup penuh kepayahan. Ya, padahal ada orang yang lebih kurang daripada kita segala-galanya, tapi hidupnya penuh ketenangan, hidupnya penuh kebahagiaan, tidak kelang kabut dia, begitu kan? Kemudian katanya, tidak ada persaudaraan bagi orang yang gelisah. Tidak ada persaudaraan
Persaudaraan itu artinya hubungan. Persaudaraan itu artinya ikatan. Persaudaraan itu artinya persaudaraan itu saja memadai juga kan. Cuma boleh tafsirkan saja. Persaudaraan itu artinya ikatan, artinya hubungan. Nah, itu. Tidak ada persaudaraan bagi orang yang gelisah. Apa maksud gelisah di sini? Serba tidak kena. Itu bahasa mudah kita ya. Gelisah dengan makna serba tidak kena. Buat baik pun tidak kena, buat buruk pun tidak kena, tidak buat baik, tidak buat buruk pun tidak kena, jauh tidak kena, dekat tidak kena. Nah itu. Faham tak? Nah. Itulah maknanya. Ya. Hal-hal seperti ini selalunya timbul bila ada konflik. Konflik keluarga kah, konflik apakah, selalu timbul hal-hal begini. Kau duduk dekat pun tidak kena, kau duduk jauh pun tidak kena. Kau duduk dekat bilang mau menumpang, kau nanti menikah Mizi, kau duduk di dekat rumah mertuamu, nah bilang ini tidak lain mau menumpang harta mak saja, misalnya bilang gitu. Aku kena itu, aku tahu Mizi. Nah karena itulah aku tidak ambil 1 sen pun daripada harta ibu bapa aku, tahu tak? Dan aku tidak menginginkan, demi Allah dari dunia sampai akhirat aku tidak inginkan. Nah orang bilang, kau ni harta mak bapak kau, biarlah harta mak bapakku sikit pun aku tidak ingin. Nah karena itu mak bapakku sampai sekarang belum selesai lagi urusan rohaniah mereka. Dan ini sangat mengecewakan aku. Tapi itulah. Mereka yang tersalah mendidik anak-anak mereka sendiri kan. Ketika kita dijauh, balik duduk jauh, sampai tidak peduli kepada mak itu ini. Nah itu. Kau lihat. Nah Allah Maha mengetahui bahwa Allah sedang membalasnya. Aku tidak berkuasa untuk menyekatnya. Nah berlaku macam-macam saja sekarang. Nah jadi aku nasihat dengan kamu orang jangan. Kalau ada hal-hal sebegini, jangan. Paham tak? Ya. Jangan pernah kita merasakan serba tidak kena dengan saudara kita. Dia susah, kita bantu. Begitu kan? Dia payah, kita bantu. Paham tak? Ketika dia senang, jangan kita mengharapkan supaya dia yang memikirkannya begitu. Paham tak? Nah, ini gelisah saja, itu tidak kena, ini tidak kena, itu tidak kena, ini tidak kena. Nah mungkin saja tidak kena itu berdasarkan salah kita, mungkin saja. Tapi jauh lebih besar, rasa tidak kena itu jangan ada dalam diri kita. Tahukah? Apalagi melibatkan ibu bapakmu. Jangan. Paham tak? Tidak ada persaudaraan bagi orang yang gelisah. Nah kalau itu tidak kena ini, tidak kena itu, tidak kena. Nah tidak ada persaudaraan. Kau mau bersaudara dengan macam mana? Sekalipun itu adalah adik-beradikmu, darah dagingmu, kau mau bersaudara macam mana? Paham tak? Kau pulang saja jadi masalah sudah. Kau pulang saja jadi masalah sudah. Mau saudara macam mana? Nah akhirnya kita pun berlepas diri. Betul kan? Jadi persoalannya berdosakah kita di situ? Nah berdasarkan hal ini, orang yang gelisah itu yang berdosa. Orang yang serba tidak kena itu yang berdosa. Paham tak? Nah. Ada hal-hal sebegini. Walid pun dengar saja. Ada saja yang mengadu hal begitu, begini, begitu, begini. Orang dulu-dulu tidak ada ilmu pengetahuan mungkin kan. Nah, mereka pun tidak belajar. Tidak tahu ilmu pengetahuan, tidak tahu hukum. Nah mereka pun sama saja. Nah akhirnya keadaan jadi kelang kabut semuanya. Dan kata musannif, dan tidak ada ketinggian bagi orang yang berakhlak buruk. Dan tidak ada ketinggian
Ketinggian dengan makna kemuliaan. Ketinggian ai kemuliaan bagi orang yang berakhlak buruk. Jadi betul kan, jika akhlak kita buruk, siapa yang akan memuliakan kita? Kan kita bilang Mizi, Mizi bilang, betul kan Jul? Nah bilang Jul, oh masya Allah Jul itu, begitu bezanya, ya kan? Nah orang yang berakhlak mulia, nah dia akan diberikan kemuliaan oleh manusia, oleh Allah SWT, oleh makhluk. Walaupun kemuliaan itu bukan kita cari ya dari sisi makhluk, tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan yang kerana Allah memberikan kemuliaan itu nantinya makhluk turut memberikan kemuliaan. Faham kah? Nah begitu. Itu kita belajar sudah di dalam kitab Futhul Ghaib, ya kan? Ketika Allah memuliakan hambanya, sekalian makhluk akan memuliakan hambanya. Mereka datang untuk berkhidmat kepada hambanya, gitu kan? Masya Allah. Nah, begitulah pesan As-Sadiq, piutnya baginda Nabi SAW kepada Sufyan Ats-Tsauri. Mudah-mudahan Allah merahmati mereka semuanya. Nah, mendengar itu, berkata lagi si Sufyan, wahai cucu Rasulullah, tambahlah. Minta tambah lagi nasihatnya. Lalu, piutnya baginda Nabi SAW menasihatkan lagi. Sufyan katanya, jagalah dirimu dari segala yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pesannya Sufyan. Pesannya Ja'far As-Sadiq. Jagalah dirimu dari segala perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jagalah dirimu. Nah, kita tidak perlu hurai lagi kan? Diri saja kita faham sudah. Betul? Nah, kau faham apa Lina? Nah, rohaniah dan jasmaniah. Artinya, jagalah rohaniah kita dan jasmaniah kita daripada apapun yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham ini? Nah, jaga jasmaniah kita jangan kita lakukan, jangan kita ambil, jangan kita lakukan dengan jasmaniah kita, berjalan kepadanya ke apakah jangan, gitu kan? Jaga rohaniah kita, jangan kau masukkan dalam akalmu berfikir-fikirnya mosyok dan sebagainya. Jangan kau masukkan di dalam hatimu mengkhayal-khayalkan begitu, mengimajinasikan begitu. Jangan. Faham tak? Jagalah dirimu. Nah, kamu orang dhabit apa? Ai rohaniah dan jasmaniahmu. Jika perlu dhabit. Nah, takut kita lupa-lupa saja, gitu kan? Nah, kalau kita ingat sudah, paham sudah, nah terus. Jagalah dirimu dari segala yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu ada kalanya melibatkan rohaniah kita dan ada kalanya melibatkan jasmaniah kita, betul kan? Nah, terus. Nescaya engkau menjadi seorang ahli ibadah katanya, ya. Jika kita menjaga rohaniah kita dan jasmaniah kita daripada hal yang diharamkan oleh Allah SWT. Nah, itulah ahli ibadah. Kan? Ahli ibadah tidak terhenti setakat perbuatannya. Jauh lebih penting ahli ibadah itu berkait dengan rohaniahnya. Nah, sampai-sampai dimaknakan ahli ibadah itu adalah orang yang baik rohaniahnya dan baik jasmaniahnya. Nah, isu kita ya. Adapun dalam konteks ilmu tasawuf disebut orang yang baik itu orang yang baik hubungannya dan perhubungannya. Betul? Nah, hubungan itu adalah rohaniah, perhubungan itu adalah jasmaniah. Jadi orang yang baik hubungannya dengan Allah berarti baiklah rohaniahnya dengan Allah SWT. Orang yang baik rohaniah dan hubungannya akan baik pula jasmaniah dan perhubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Jelas ya? Jelas ya? Okey. Nah, itu maksudnya. Maka kita akan
terkategorikan sebagai ahli ibadah. Dalam bahasa Arab dipanggil abid, ya kan? Nah, kita termasuk ataupun diartikan, dikategorikan sebagai abid yang benar apabila rohaniah dan jasmaniah kita ya terpelihara daripada, terjaga daripada apapun yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, adapun jika jasmaniah kita terjaga tapi rohaniah kita tidak, atau rohaniah kita terjaga tapi jasmaniah kita tidak, nah itu tidak termasuk kita di dalam abid, tidak termasuk kita di dalam ahli ibadah. Jadi kalau tidak termasuk ahli ibadah, nanti masuk ahli apa? Nah, lawan daripada ibadah itu adalah maksiat. Nah, kita terkategori dalam ahli maksiat saja. Dengan nah, ini sebagai kesedaran diri kita, sebagai muhasabah diri kita, ya. Jadi kita tunjukkan, mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Nah, ahli ibadah itu kita katakan ahli ibadah. Istilahnya tadi apa? Abid itu kan? Abid itu, nah, tergabung dia rohaniah dan jasmaniah. Nah, begitu. Tergabung hubungan baik, gabung dengan perhubungan. Nah, begitu. Itu ahli ibadah. Ya, kalau berdasarkan kepada teks kita, nah, menjaga daripada perkara-perkara yang haram, gitu kan? Terpelihara, dipelihara diri mereka, menjaga diri, menjaga diri dari hal-hal gitu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Nah, adapun nah, kita betul lawan daripada konsep yang kita sebutkan di sini. Nah, mungkin saja dia tidak ada rohaniahnya tapi ada jasmaniahnya. Nah, mungkin begitu. Ya. Sisi lain mungkin ada rohaniahnya, ya, tapi tidak jasmaniahnya. Bukan. Tapi tidak jasmaniahnya, kosong di sini ya. Dan sisi lain mungkin saja kosong langsung. Kedua-duanya kosong, rohaniah pun kosong, jasmaniah pun kosong. Nah, ini semua terkait dilawan, ya, lawan daripada ahli ibadah itu, nah, disebut sebagai ahli maksiat. Nah, sebagai maklumat saja ya. Nah, jadi ada padanya taat secara jasmaniah, tapi tidak ada taat secara rohaniah. Nah, itu tetap maksiat juga. Mungkin ada padanya taat secara rohaniah, tapi tidak ada taat secara jasmaniah. Ini selalu mendakwakan dalam hati ini bagus, hati bagus, walaupun di luarnya tidak ada. Ini kan? Nah, ataupun mungkin tidak ada taat secara jasmaniah, rohaniah, tidak ada taat secara jasmaniah. Nah, semuanya itu 1, 2, 3, nah itu dikategorikan sebagai ahli maksiat. Jadi kita faham sudah apakah itu ahli ibadah, ahli taat. Ahli ibadah disebut juga ahli taat, dan apakah itu ahli maksiat. Nah, jadi kita aikan juga ahli taat. Istilah ini kadang-kadang bertukar-tukar saja. Jadi pada keadaan-keadaan apapun kita mau juga jadi ahli ibadah kan. Ahli ibadah itu mungkin berada di dalam dalam lingkungan ahli akhirah gitu kan, juga dalam lingkungan ahlillah mungkin begitu. Okey. Kita membincangkan nasihat ya. Kita membincangkan nasihat piutnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Ja'far As-Sadiq
Ibnu Zainal Abidin, Ibnu Hasan, Ibnu Ali. Nah, kita sedang membincangkan ini, tentang nasihat ini. Kemudian selanjutnya, redailah apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadamu. Redailah. Nah, jadi dalam arti kata yang lain, kita meredai apa yang Allah SWT kurniakan kepada kita. Jadi mau redha ini ada dua keadaan ya, yang kita perlu faham. Bukan main redha semuanya. Meredai itu ada dua keadaan. Satu keadaan kita bukan orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, artinya kita orang yang taat. Nah, mungkin di sini posisi kita. Satu keadaan ini tentang redha ya. Tentang redha. Nah, mungkin kita di posisi ini ya. Posisi ibadah, posisi taat. Nah, ini satu bentuk. Dan satu lagi bentuk yang salah faham. Redha yang salah, artinya redha yang salah. Nah, redha kan? Redha padahal dia merupakan ahli maksiat. Nah, ini redha yang salah. Sebab itu boleh katakan redha ada dua keadaan. Ini satu keadaan dan ini satu keadaan. Ya. Jadi ada dua bentuk, dua keadaan redha itu. Nah, yang kita bincangkan, yang kita petik daripada nasihat ini, redha yang dalam keadaan taat. Faham kah? Nah, jadi nantinya yang datang kepada kita itu dipanggil takdir, betul? Ya, yang datang kepada kita itu dipanggil takdir. Nah, takdir kita itu nantinya mungkin ada dua keadaannya, satu baik dan satu buruk, betul kan? Nah, ini takdir. Jadi redha yang dimaksudkan itu redha kepada keadaan baik, redha kepada keadaan buruk yang mungkin berlaku kepada kita. Fahamkah? Nah, itu maksudnya. Nah, jika baik, nah itu tidak ada hal apa-apa kan? Nah, jika buruk, nah di situ yang menjadi hal. Ya. Kita perlu belajar untuk redha yang buruk itu. Sebagai contoh, kita hari-hari makan ubat supaya tidak sakit tapi tetap juga sakit. Nah, bagaimana keadaanmu menerima sakit itu? Fahamkah? Nah, itu maksudnya. Jelas? Nah, kita bagus saja, tidak kacau orang. Tapi orang kacau saja kita. Nah, bagaimana kau menerima keadaan orang kacau kita itu? Kategorinya buruk kan? Nah, baik bagi kita, buruk bagi kita. Nah, bagaimana kita menerima keadaan itu? Nah, itu maksud. Jelas? Faham, Fas? Nah, apa lagi? Fas tidak mengurat orang, tapi orang mengurat Fas. Nah, contoh saja, Pak. Kan? Nah, jadi kau menerima macam mana keadaan itu? Fahamkah? Nah, padahal posisi Fas ketika itu adalah ahli ibadah, ahli taat. Rohaniah, jasmanihnya bagus, hubungan dan perhubungannya bagus dengan Allah SWT. Nah, yang datang kepada takdirnya itu macam-macam, Pak. Mungkin banyak buruk daripada baik. Misalnya kita katakan begitu. Nah, kau menerimanya dengan redha. Fahamkah? Nah, jelas ya? Nah, bukan yang seperti ini. Nah, ahli maksiat tiba-tiba dia pun mau redha juga baik buruk. Keadaannya sama saja. Takdirnya nanti sama saja baik buruk. Ya. Nah, dia pun redha juga, Pak. Dia pun redha yang datang kepadanya baik buruk, dia pun redha. Nah, ini salah. Kenapa? Kerana dalam baik buruk itu ada kalanya menjadi bala. Tahu tak? Ya. Kerana dalam baik buruk yang berlaku kepada ahli maksiat itu ada kalanya menjadi bala. Jelas? Jelaskah? Nah, bala ini ada dua kemungkinan ya. Satu, kembali taat, kedua terus maksiat. Nah, itu sifatnya. Faham tak? Satu, kembali taat. Kembali taat. Nah, artinya dia kembali kepada posisi ini ya. Posisi ini. Ya. Nah, posisi pertama juga. Nah, satu lagi kembali kepada maksiat ataupun terus bermaksiat lah istilahnya. Nah, terus bermaksiat. Dengan bala itu dia terus bermaksiat. Mula dia rogol orang saja. Betul kan? Lepas itu dia bunuh anak orang. Betul. Lebih buruk lagi, dia sembunyikan mayat orang. Itu cerita-cerita yang pernah ada ya, terkait dengan hal sebegini. Ya. Cerita seorang yang
seorang soleh, seorang yang bagus, dia kelihatannya bagus, kemudian dia masuk ke rumah seorang perempuan, dia terperangkap di situ, kemudian perempuan itu menyuruh dia memilih dua keadaan, berzina dengannya atau minum arak. Nah, dia ternyata memilih minum arak, sebab berzina dia takut dosa, dia meminum arak. Nah, akhirnya selepas dia minum arak, nah, dia berzina, dia membunuh, dan macam-macam hal lagi. Kan? Nah, penceritaan itu sama ada benar atau tidak, pengajarannya ialah jangan kita tertipu dengan maksiat itu. Tahukah? Jangan kita tertipu dengan iblis, dengan maksiat umumnya. Karena dalam maksiat itu ada banyak iblis, syaitan dan bagai-bagai lagi, termasuk hawa nafsu kita. Kompromi semuanya di sini, tahukah? Ya. Nah, kita tuliskan. Pertama, iblis. Nah, kuat buat dia tiup-tiup saja. Kedua, jampi-jampi lagi, dia sihir kita lagi. Kedua, syaitan. Nah, syaitan dalam diri kita itu. Yang ketiganya, hawa nafsu kita. Ya. Nah, kompromi saja semua ini. Untuk menjadikan kita ahli maksiat. Tahu tak? Nah, itu yang kita payah itu. Paham ini? Tidak mau, aku tidak mau ditarik pergi dekat. Letak dekat mata kita juga. Paham ya? Okey. Ada salah kah? Tidak ada. Nah, itu. Jelas ya? Faham kau Sila? Faham kau Atul? Faham kau Mimi? Nah, kasih faham bah. Aku takut nanti Allah tanya. Aku tidak memberi kefahaman kepada kamu orang. Aku kasih faham betul-betul ni. Nah, okey terus. Katanya, redailah apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadamu. Nescaya engkau benar-benar menjadi seorang muslim. Engkau menjadi seorang muslim yang betul. Menjadi seorang muslim yang benar. Menjadi seorang muslim yang hak istilahnya. Faham tak? Nah, jadi kenapa begitu? Kerana sifat muslim itu menyerah diri. Betul? Kita belajar sudah kan? Nah, menyerah diri apa maknanya Sila? Satu Sila kasih tahu, satu Fas kasih tahu. Stand by Fas, jangan tanya pada orang. Okey. Mana pertama Sila? Pertama ialah tunduk taat terpadu dengan apapun kata Allah. Okey, sudah memadai sudah. Okey, yang kedua Fas. Nah, bagus Bapak boleh menikah sudah. Nah, makna yang kedua itu terkait dengan kita secara langsung. Okey? Makna yang disebutkan oleh Fas tadi terkait dengan teks kita secara langsung. Redha dengan apapun yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Selama mana apa Fas? Nah, selama mana kita sidq wal ikhlas. Selama mana kita benar dengan Allah dan kita ikhlas dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu terkait dengan kita langsung ya. Jadi kalau mau dhabit itu saja. Itu. Jadi redailah dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadamu, nescaya engkau benar-benar menjadi muslim. Perkataan benar-benar itu gambaran kepada al-haq. Muslim hak, mukmin hak, muhsin hak. Walid ajar kamu orang di dalam Fathur Rahman. Betul kan? Nah, lihat muka surat berapa? Surat berapa Mizi? 8. Nah, buka sekejap Fathur Rahman, betul kan muka surat 8? Mizi ini dia main guring-guring saja, tahu tak? Kalau betul, nah Mizi Al-Hafiz sudah. Kalau tidak betul, Al-Hafuz. Bilang Mizi muka surat 8. Ada perkataan itu kan, di bawahnya, walid tulis Al-Haq. Mu'minul Haq. Surat berapa Lina?
Muka surat 9 bamiji kau. Ha? Muka 8 pun ada juga. Nah, Mizi bilang kau tipu Lina. Dia mukmin saja tidak ada hak kan? Yang hak macam muka surat 9 bamiji kau ni. Kau tengok kasih betul ba. Beza satu saja boleh diterima gitu kan? Okey ba. Bagus ba. Biar beza satu huruf saja, satu nombor saja ba. Nah itulah. Dasarnya ada kan? Maklumatnya ada. Sekarang kamu orang jumpa saja semua maklumat-maklumat itu. Penting itu, sebab itu bilang dari awal lagi itu penting. Kau alim ini, kau faham ini, kau faham semua sudah. Tinggal bahasa saja. Kan? Nah, kitab Arab kau perlu pandai bahasa Arab Pak. Kau tidak pandai bahasa Arab, macam mana kau mau cerita kitab Arab? Kitab Arab cerita apa? Cerita yang ku ceritakan di dalam Fathur Rahman, cerita yang ku ceritakan di dalam Asasul Usul. Nah, itu saja. Berapa besar pun kitab itu. Enggak. Nah, melainkan yang menyebabkan fatwa-fatwa dan sebagainya itu tentang fiqh kan. Nah, tentang fiqh itu kita perlu melihat kepada fatwa, kan? Okey. Terus. Dan kata musannif bukan kata musannif ini, kata piutnya baginda Nabi SAW, Ja'far, Sayyidina Ja'far As-Sadiq, ya. Sayyidina Ja'far As-Sadiq bin Zainal Abidin bin Hasan bin Ali. Itu rentetan. Dan bergaullah katanya. Dan bergaullah dengan orang lain menurut apa yang engkau suka. Selanjutnya nasihat daripada piutnya Rasulullah SAW ini katanya, dan bergaullah dengan orang lain. Nah, bergaullah ini sesuai dengan agama kita ya. Agama kita adalah agama muamalah. Kalau dalam psikologi dia menyebut manusia itu adalah makhluk sosial. Betul kan Bu ya? Nah, itu psikologi. Nah, kita bukan merujuk kepada psikologi secara umum ya, kita merujuk kepada agama kita. Nah, agama kita itu adalah agama muamalah. Nah, kalau dimaknakan, kalau diterjemahkan, mana agama gitu adalah agama sosial ya. Agama kita sendiri adalah agama sosialisasi. Bukan agama duduk sorang-sorang dalam hutan. Faham tak? Nah, bukti agama kita adalah agama yang bersifat sosialisasi. Nah, dalil sembahyang Jumaat itu memadai sudah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Dalil itu memadai sudah kan? Kita ada perhimpunan hari Jumaat. Nah, itu gambaran untuk menunjukkan agama kita adalah agama muamalah, bukan agama sorang-sorang. Nah, ketika itu siapapun yang bersifat berseorangan, nah dia seolah-olah tidak mendirikan agama. Nah, itu disebut oleh baginda Nabi SAW. Nah, selepas daripada baginda Nabi SAW mengatakan itu, datanglah sebagai asbabul wurudnya hadis alaikum bil jamaah. Nah, datangnya hadis itu. Ya, kalau kita belajar hadis, khususnya asbabul wurud, nah, setiap hadis ada keterkaitannya. Nah, kan? Selepas baginda Nabi SAW menceritakan tentang agama kita, begini. Nah, Nabi pun menyebut, alaikum ke atas kamu sekalian, jamaah. Satu kesatuan. Itu kan? Ramai-ramai. Man syazza wa man syazza, syazza finna. Sesiapa yang mengasingkan dirinya daripada jamaah, maka dia terasing di dalam neraka. Nah, itu di antara hadisnya. Jelas ya? Nah, nanti jangan kau cuba-cuba mau hidup sorang-sorang. Ya, di antara keburukan hidup sorang-sorang itu adalah kau tidak akan melakukan dakwah. Betul kan? Kau tidak akan mengajak manusia kepada ma'ruf, mencegah manusia daripada mungkar. Betul kan? Nah, kerana kau sorang-sorang saja, betul kan? Dan kau pikir sorang-sorang saja. Aku pikir aku punya perut saja. Aku pikir masuk surga aku sorang saja. Yang lain biar masuk neraka. Mungkin begitu keadaannya. Kenapa? Kerana kau berfikir sorang-sorang. Jelas ya? Kau tidak berjamaah. Konsepnya begitu. Jelas? Jadi bila kita sebut dan bergaullah, nah itu gambaran untuk menunjukkan bahawa agama kita adalah agama
muamalah. Ya. Nah, apatah lagi sosialisasi kita ya. Kemudian sosialisasi dalam konteks fiqh, kita mengaitkan hubungan manusia dengan manusia. Betul? Nah, kamu orang setakat manusia dengan manusia. Walid sudah boleh berniaga dengan jin sudah sekarang. Oh, lagi lain sudah. Ha? Mau berniaga apa Walid dengan jin? Payah berniaga dengan manusia ni. Kena tipulah, kena itulah, kena inilah. Kau berniaga dengan jin lepas ini. Ha? Nah, aku yakin bahawa jin tidak akan tipu aku. Kamu orang jangan terkejut ya. Okey. Dan bergaullah dengan orang lain menurut apa yang engkau suka. Kalau mereka bergaul denganmu. Ya. Bergaul dengan orang lain menurut apa yang kau suka kalau jika mereka bergaul denganmu. Nah, makna mudahnya apa yang engkau suka mesti disukai oleh orang yang kita bergaul. Bahasa mudahnya begitu. Kan? Jangan kita bergaul, kita membawa sesuatu yang kita tidak suka kepada orang yang kita bergaul. Faham kan? Nah, itu pemahaman mudahnya. Bagaimana mau dhabit, kamu orang dhabit saja. Jangan kita bermuamalah ya dengan sesuatu yang orang tidak suka. Salah. Kita perlu bergaul dengan membawa, bukan. Maksud mudahnya begini dulu ya, maksud dasar ya, kita jangan membawa sesuatu yang kita tidak suka ke dalam orang ramai. Kita tidak suka apa? Contoh, kita tidak suka orang mengumpat kita. Kita pergi mengumpat orang. Paham enggak? Nah, itu contoh mudahnya. Ya. Kita tidak suka orang memburuk-burukkan kita. Nah, ketika kita bergaul dengan orang, jangan kita membawa perangai memburuk-burukkan orang. Nah, paham itu dulu. Ya. Termasuk kita tidak suka cerita-cerita tentang maksiat-maksiat, percanggahan-percanggahan dengan Allah. Kita jangan ketika masuk dalam orang, kita membawa cerita-cerita yang bermaksiat. Paham tak? Nah, itu maksudnya. Jadi mau cakap macam mana? Aku pening sudah ni bahasa Melayu ni. Bahasa Malaysia. Bahasa Melayu apa? Jangan sebut bahasa Malaysia. Mana ada bahasa Malaysia? Yang ada bahasa Melayu saja. Yang Cina-Cina itu pun dia tidak faham. Jangan sebut bahasa Malaysia. Mana ada bahasa Malaysia? Tadi boleh baca satu artikel bahasa Melayu, lingua franca bahasa Melayu dan kawasannya. Rupanya kawasan bahasa Melayu ini sangat luas, tahukah? Sangat luas. Kemudian perubahan bahasa itu kerana dijajah. Dijajah dan penjajah membawa masuk bahasa-bahasa yang merapu untuk memecahkan kesatuan bangsa Melayu. Nah, ini berarti penjajah sama ada Eropah ini, mereka penjajah. Mereka sedar sudah bahawa di Nusantara ini adalah cucu cicit piutnya Nabi Allah Ibrahim AS. Mereka tahu sudah dari awal lagi. Faham tak? Nah, sebab itu mana-mana yang wilayah Melayu, ini termasuk yang sekarang namanya Vietnam, itu wilayah Melayu. Yang sekarang namanya Kemboja, itu wilayah Melayu. Filipina lagi-lagi. Termasuk Indonesia, itu semuanya wilayah Melayu. Sebab itu mana ada bahasa Indonesia? Bahasa Melayu kan? Mereka menamakan bahasa Indonesia. Sekarang Malaysia. Bahasa Melayu kan? Mereka menamakan bahasa Malaysia. Padahal itu bahasa Melayu. Lingua francanya meluas sampai ke Champa, Vietnam. Baru ku tahu, aku baca-baca tadi. Oh, begitu. Faktanya ada, faktanya itu, faktanya ini, fakta terakhirnya. Kerana musuh-musuh ini, penjajah ini mengetahui sudah. Orang Melayu ini, bangsa Melayu ini, yang berbahasa Melayu ini adalah keturunannya daripada Nabi Ibrahim AS melalui jalur Qanturah, Siti Qanturah, yang anaknya bernama, siapa nama anaknya? Lupa sudah, tadi aku baca, namanya agak unik sikit. Kan? Faham betul? Nah, itu kita. Tapi kita sudah dilupakan dengan sejarah itu, kita pun tidak sedar. Sedar-sedar itu bahasa Kemboja. Ini mana ada bahasa Kemboja? Mana ada bahasa Vietnam? Semua itu bahasa-bahasa yang dibawanya Cina-Cina daripada Cina. Kau masuk ke dalam negara ini, tempat ini, kau rosakkan bahasa, rosak bahasa.
Kan? Sama saja Indonesia sedang mengalami kerosakan bahasa. Lu mau makan apa lu? Gua belanja lu. Mana ada bahasa itu? Betul kan? Nah, Buya apa dia Indonesia lama. Dia pun gua lu juga. Nah, itu bahasa. Mana ada, nampak gak rosaknya bahasa, faham tak? Okey. Itu bahasa ya. Jadi Walid bukan pandai bahasa. Jadi sebab itu Walid pun mau letak macam mana ini. Dan bergaulah dengan orang lain menurut apa yang engkau suka kalau mereka bergaul denganmu. Jadi bahasa mudahnya, kita bergaul dengan apa yang mereka suka dan kita suka. Jangan kita bergaul dengan apa yang kita suka, mereka tidak suka. Apa yang mereka tidak suka, kita suka. Jangan begitu. Faham kah? Nah. Kalau mereka suka mengumpat, mereka suka namimah, nah kita jangan suka. Kan? Faham ya? Nah, itu bahasa mudahnya. Jadi mau dhabit bagaimana dhabit saja supaya kamu orang tidak keliru nantinya. Jangan main ya, kitab ini bukan ini Walid baca pada kamu orang. Sebenarnya kitab ini diriwayatkan juga oleh guru-guru pondok. Kemarin Walid dengar satu wawancara secara tidak langsung ya, dengan Tuan Guru Haji Musa almarhum ya. Tuan Guru Haji Musa Tuan Guru Haji Musa Abdullah Pasir Tumbuh. Ini guru lama ini. Nah, dia pun meriwayatkan kitab Mukasyyafatul Qulub. Dia memetik dalam perbicaraannya itu, dia memetik beberapa hal di dalam kitab Mukasyyafatul Qulub ini. Nah, ini menggambarkan dia pun meriwayatkan Mukasyyafatul Qulub. Faham tak? Nanti kita mau riwayatkan tidak menjadi masalah kan? Nah, alim ulama kita meriwayatkan juga. Nah, itu. Jadi di situ Walid mau kamu orang faham. Ya, sekalipun teks ini macam keliru saja. Jadi Walid ulang. Dan bergaullah dengan orang lain menurut apa yang kau suka kalau mereka bergaul denganmu. Jadi kalau kita suka mereka bergaul dengan kita, jadi kita perlu mengikut apa yang mereka suka kan? Nah, kalau mereka, nah maksudnya yang sesuai dengan syariat begitu. Yang kita ikut orang, Pak. Jadi mereka suka mengumpat, kita jangan mengumpat. Mereka suka namimah, kita jangan namimah. Mereka suka bercerita tentang hal-hal yang lara, kita jangan gitu kan. Nah. Okey. Katanya nescaya engkau benar-benar menjadi mukmin. Nah, dikaitkan dengan engkau benar-benar menjadi mukmin. Maksudnya apa? Maksudnya kita tidak terpengaruh. Nah, ya. Engkau benar-benar menjadi mukmin di situ dengan maksud kita tidak terpengaruh dengan keadaan. Hal ini terkait dengan iman ya. Apabila iman kita tidak dapat dipengaruhi dengan keadaan, nah itulah iman. Adapun sisi lain, nah, kita mudah saja terpengaruh dengan keadaan. Kan? Keadaan kita perlu apa? Perlu bagaimana? Perlu menutup aurat. Tutup aurat, Pak. Di keadaan apapun, di sisi apapun, di suasana apapun, gitu kan? Nah, nanti kita berjumpa dengan orang yang pakai seluar pendek, kita pun pakai seluar pendek juga. Nah, itu berarti keadaan itu sudah mempengaruhi kita. Nah, sebagai gambaran bahwa iman kita lemah, ya kan? Nah, kita gunakan istilah lemah saja dulu. Atau mungkin iman kita tipu-tipu gitu kan. Nah, karena iman tipu-tipu itulah kita kadang-kadang bagus, kadang-kadang lemah. Itu satu hal ya, kita akui para ulama kita membincangkan tentang lemah kuatnya iman. Itu kita bersetuju ya. Yang kita bimbangi, iman kita itu tidak betul. Itu kita bimbangi, paham tak? Iman kita sebenarnya tidak betul. Kita berprasangka saja, iman kita sebenarnya tidak betul. Karena iman tidak betul itulah ketika kita berada di persekitaran yang merosakkan, kita juga turut rosak. Kan? Ketika kita berada di persekitaran yang maksiat, kita juga turut bermaksiat. Nah itu. Ya. Jadi Walid bercakap berdasarkan kepada muhasabah. Jadi kita perlu membimbangi takut iman kita tidak betul. Padahal jika iman kita benar walaupun lemah, ya, jika iman kita betul walaupun lemah, keadaan tidak akan mempengaruhi kita. Ya kan? Nah, nanti orang perempuan lagi-lagi, Pak. Keadaan yang mempengaruhi, nah orang perempuan nanti bertukar saja dia. Dari niqab bertukar kepada rambut ala ikan bilis. Ini menikah semua orang-orang ni.
Mudah-mudahan mereka menikah dengan suami-suami yang baik-baik, yang faham agama. Aku pun takut juga menantu-menantuku nanti datang ala-ala di Putrajang. Ha? Kalau dia bagus, aku terima. Kalau dia tidak bagus, aku terajang. Ha? Nah, Mizi, bawa balik menantu sini. Rambut ala fashion Jennifer Lopez, aku terajang. Bukan terajang dia, aku terajang kau. Tahu tak? Nah, Fas pun serupa juga. Kau mau balik menantu Walid di sini, kau bawa balik yang faham agama. Ha? Nanti kau bawa balik dia ala-ala Bruce Willis kah, ala-ala Tom Cruise kan, aku tidak mau. Ha? Faham tak? Aku terajang, kau tahu tak? Oh, terajang menantu. Okey. Masya Allah. Nasihat engkau benar-benar menjadi seorang mukmin. Teks ini Walid rasakan satu hal yang perlu kita muhasabah. Walaupun ini nasihat daripada cucunya baginda Nabi SAW kepada Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama besar sudah dia pun kan. Nah, dia pun mendengar nasihat, mengambil nasihat. Nah, kita yang di belakang ini bukan ulama lagi, bah. Nah, perlu kita mengambil nasihat ini dan fahami betul-betul nasihat ini. Ya, kerana kita mau menjadi benar-benar mukmin. Nah, Walid pun mengajar sudah kamu orang mukminul haq. Nah, itu benar-benar mukmin. Muslimul haq itu benar-benar muslim. Muhsinul haq, nah itu benar-benar muhsin. Ya kan? Itu benar-benar iman. Itu benar-benar Islam, itu benar-benar ihsan. Kita tidak mau yang tidak benar, kan? Karena kita cuma ada dua saja. Iman, dalam konteks iman kita cuma ada dua keadaan saja. Iman yang apa kita belajar? Yang sidq wal ikhlas. Nah, itu kita belajar kan? Iman yang sidq wal ikhlas, iman yang benar dan ikhlas. Dan yang keduanya iman kufur, kan? Tidak boleh dikategorikan iman, itu boleh disebut kufur saja. Kan? Munafik, nah itu sebagai contoh. Nah, itu iman yang tidak benar itu. Kan? Yang boleh dipakai menurut ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah hanya fasik saja. Iman, tapi masih lagi tidak benar kan? Lupa sudah ke kamu orang? Boleh buat carta-carta lagi kasih kamu orang, ha? Sebagai panduan. Okey. Jadi kita mencari iman yang benar sesungguhnya. Ya, sekalipun kita penuh kekurangan dari sudut ilmu dan sebagainya. Nah, kita mendambakan, kita mengharapkan Allah melimpahkan kepada kita iman yang benar. Nah, justru iman yang benar itu adalah iman yang tidak akan tergugat sekalipun lemah. Nah, dia tidak akan tergugat. Ya. Yang tergugat, yang tercabut, yang terkeluar, nah itu iman yang tidak iman. Pada dasarnya begitu. Ya. Allah mengkiaskan iman yang tidak tergugat ini seperti ikan di dalam air. Kan? Ikan di dalam air masin. Selama dia hidup di dalam air itu, nah tidak pernah isinya masin. Masinnya itu karena kita yang menggaramkan dia, betul. Nah, kau baju ngerantau dua orang, bagang-bagang punya toke ini. Kan? Nah, ketika kita menggaramkan dia baru masin, betul. Nah, ketika dia naik daripada air, dia hidup di dalam air itu berapa lama, walaupun air itu masin, nah dia tidak akan masin, betul. Nah, itu demikian menggambarkan persekitaran ikan itu adalah masin, tetapi ikan itu tidak masin. Demikianlah Allah memajaskan kepada kita tentang iman. Nah, jadi kita pun sepatutnya begitu. Bagaimanapun persekitaran kita, nah kita tidak berubah. Betul. Jadi kamu orang perempuan-perempuan lagi perlu jaga, Pak. Bagaimanapun persekitarannya nanti, kamu orang jangan berubah, Pak. Boleh tengok banyak sudah. Ain, kawan kamu orang itu. Nah, sekarang mana lagi dia niqab dia sudah. Aku tengok saja dalam Facebook, kan? Berpassion-passion sudah dia. Dengan nah, itulah yang ku takut itu, dapat laki yang cap ayam. Makanya aku suruh datang mengaji dulu. Itu kawannya si Farah Izzati.
Nanti ketika itu sekarang dia datang dengan keluarganya kan. Kita bagi hint saja tahu kan. Nanti dia datang kita tanya biar dia kencing dia dalam kelas ini. Tahu kah? Biar kamu tengok sikit. Baru boleh jadi menantuku kan. Patutnya menantuku kena alim. Kena alim kan. Ini mau jadi menantu cap ayam saja. Aku tidak peduli menantuku lelaki ke perempuan ke aku mau mengaji. Hari-hari aku cek data mengaji. Okey, ini hari masjid sana. Itu masjid situ. Ya betul Pak. Yang namanya menantu-menantu lelaki itu. Kau ke mana? Kuliah mana? Kemarin kami pergi dengan, kemarin Ustaz Helmi datang. Aku telefon Ustaz Helmi. Betul ke kau datang? Betul. Okey. Nah. Itu menantuku. Tahu tak? Jadi kalau kamu orang bawa balik, semalam kau pergi mana? Semalam pergi dangdut Walid. Dia boleh mati makan racun, kau tahu kah? Dia mati makan racun. Siapa yang meracun? Aku pun tidak tahu, Pak. Jangan main-main. Okey. Janganlah engkau bersahabat, kata nasihat ini ya. Janganlah engkau bersahabat dengan penderhaka. Allah, Masya Allah. Janganlah engkau bersahabat. Kadang-kadang perkataan bersahabat itu ada tafsirannya kan. Tapi sekurang-kurangnya kita faham secara umum. Nah, janganlah engkau bersahabat dengan penderhaka. Siapa penderhaka ini? Apa penderhaka kan? Nah, kita sebut sudah, inilah penderhaka. Jangan kita bersahabat dengan orang begini. Kalau mau orang begini. Ya. Bersahabat, nah itu gambaran dekat sudah. Bersahabat, kalau dalam tafsiran ulumul hadisnya itu terkait dengan orang yang menerima periwayatan, ini kan? Secara langsung daripada baginda Nabi SAW, itu disebut sahabat dalam ulumul hadis. Nah, dalam ulum lain daripada hadis, sahabat itu adalah orang yang terdekat dengan kita selain daripada keluarga yang disebut sebagai aqrabin. Itulah sahabat. Sebab itu makna sahabat ini mempunyai kemuliaan tersendiri berbanding kawan, ya kan? Hanya saja kita saja mencampur adukkan mencampur adukkan makna sahabat adalah kawan, kawan adalah sahabat, tapi pada hakikatnya lain itu. Kan? Okey. Jadi katanya, kata nasihat ini, janganlah engkau bersahabat. Jadi kalau kita mau tafsirkan, bersahabat itu dengan dekat, mendekati. Itu. Janganlah engkau dekat, mendekati. Janganlah engkau bersahabat, mendekati. Penderhaka dengan penderhaka. Penderhaka ahli maksiat. Nah, babit itu saja. Kenapa? Karena ia akan mengajarimu kederhakaan. Karena dia akan mengajar kita menderhaka. Nah, menderhaka itu apa? Maksiat. Ya kan? Perkataan maksiat itu bukan Melayu, itu perkataan Arab. Maksiat. Kan? Daripada perkataan asi. Asi itu derhaka. Maksiatun itu orang yang membuat derhaka. Sifat maksiatun, orang yang membuat derhaka. Jadi katanya, janganlah engkau bersahabat mendekati dengan penderhaka, ahli maksiat. Kerana ia ahli maksiat akan mengajarimu kederhakaan, akan mengajarimu kederhakaan kemaksiatan. Kederhakaan kemaksiatan, diajar kita maksiat, Pak. Betul kan? Betul kan Mizi kan? Nah, Mizi pergi bercampur dengan orang-orang main bola. Itu orang main bola itu mana dia kenal iman, Islam, ihsan. Saya bercampur mereka bertujuan untuk mengajak mereka kepada Allah SWT. Nah, itu bagus Pak Mizi. Tapi masalahnya berapa tahun sudah kau campur, seekor pun tidak datang untuk belajar. Oh, mereka pergi belajar di masjid lain. Nah, itu kemungkinan saja. Itu andaian saja, betul kan?
Nah, selama mana namanya andaian, nah itu bukan kepastian. Balaghahnya begitu kan. Nah, yang pasti itu, adakah yang kau ajak datang ke sini belajar? Tidak ada, bah. Jika tidak ada, lebih baik kau tinggalkan saja. Kan? Ada dua saja keadaan. Kau ikut mereka atau mereka ikut kau. Nah, itu saja. Rupa-rupanya kami siasat-siasat, orang kasih tahu bahwa kau ikut mereka. Masya Allah. Begitu bah contoh. Tidak ada kenangan yang hidup maupun telah mati. Contoh saja, Pak. Nah, walaupun tidak terima lagi kau punya catatan, kau punya buat salah apa itu. Walaupun ku tahu, tapi ku mau lihat kau tulis sendiri, Pak. Kasih Buya sudah? Nanti Buya kasih balik. Okey. Jadi jangan mizi ya. Ini nasihat daripada cucu, dari piut baginda Nabi SAW. Sekalipun nasihat itu kepada As-Sawri, kepada Sufyan As-Sawri, dia ulama besar, dia alim besar, dia waliullah. Nah, kita yang semak-semak ini kita ambil nasihat itu mizi ya. Nah, jangan. Kita pun pernah belajar hadis baginda Nabi SAW, langsung maupun tidak langsung. Kita bercampur dengan orang yang menjual minyak wangi. Pasti kita pun akan terbau wangi, sekalipun kita tidak membelinya. Ya kan? Kita bercampur dengan orang yang main tai. Kita pun bau tai, sekalipun kita tidak pernah main tai. Betul kan? Nah, itu saja pengajaran yang sangat besar pada kita. Jadi bercampurlah dengan orang yang betul. Ya, adapun orang yang betul itu secara ilmunya adalah orang yang ahli taat, ahli ibadah. Nah itu, jangan campur dengan ahli maksiat. Cenderung kita nanti. Ya. Terusnya, seseorang dilihat dari sikapnya terhadap hutang kekasihnya. Nah, jadi katanya, seseorang dilihat dari sikapnya terhadap hutang kekasihnya. Perkataan yang kita mau bincang adalah hutang kekasihnya. Nah, apa itu hutang? Ini sangat majas. Perlu kepada ilmu balaghah dan mantiq untuk menukilkan ini. Nah, hutang begini. Kita ambil ringkas. Kita ini semuanya pinjam daripada Allah SWT, betul? Ya kan? Kita ini apapun yang ada pada tubuh badan kita, yang ada pada kita, zahir dan batin, rohani jasmani, yang menjadi keperluan kita untuk hidup ininya, semuanya kita pinjam daripada Allah SWT, betul? Nah, hutang itu ai pinjam. Babitkan supaya kita tidak keliru. Seseorang dilihat dari sikapnya terhadap pinjaman dari kekasihnya. Nah, itu dikiaskan kepada manusia dulu kan. Jadi kita ini segalanya pinjam daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagaimana sikap kita terhadap pinjaman itu? Bagaimana sikap kita terhadap pinjaman itu? Fahamkah? Nah, kalau sikap kita tidak bagus terhadap pinjaman itu, carilah saudara, teman, rakan, kawan yang bagus sikapnya terhadap pinjaman itu. Paham bahasanya? Kita akan dapat mengikutinya. Dan kita akan dapat membaguskan pinjaman kita itu. Jelas ya? Nah, Walid berbahasa begitu, sesuai dengan istilahnya kita guna pakai sudah. Walid tidak mau berbahasa dengan istilahnya yang kita tidak guna pakai. Nanti kita keliru. Okey. Jadi katanya seseorang dilihat dari sikapnya terhadap hutang. Hutang ai pinjaman kekasihnya. Jadi jangan pertikai perkataan kekasihnya di situ ya. Jadi mungkin saja Allah Subhanahu wa taala yang meminjamkan kepada kita, bagaimana sikap kita kepadanya. Nah begitu. Seperti mana kekasih kita, orang yang kita sayang, kekasih itu artinya orang yang kita sayang, meminjamkan kepada kita sesuatu, bagaimana sikap kita kepadanya. Benar kan? Nah, kau pinjam daripada awek kau mizi duit 3,000. Lepas itu kau mula tarik diri, mau jauh-jauh daripada awek kau, mau cari awek lain pula. Betulkah begitu? Contoh, betul kan? Boleh paham tak? Nah, orang lelaki sekarang memang macam itu, Pak. Dia baik-baik dengan kau, sayang. Kau cair saja, kau ada duit banyak mana kau kasih dia.
Lepas dia dapat kau punya duit, nah mungkin dia cari juga yang lain mah kan. Nah, dia dapat, dia lari bah. Dia pergi sayang yang lain pula. Sayang-sayang sana dapat duit lagi, sayang-sayang sini dapat duit lagi. Nah, itu perangai sekarang. Jadi berhati-hatilah, ya. Nah, oleh bercakap tentang lelaki-lelaki yang tidak ada iman itu, yang tidak ada agama itu, yang tidak ada ilmu itu, tahu kan? Nah, banyak bah, bersepah saja. Kan? Dunia melahirkan lelaki-lelaki seperti itu. Keadaan kita melahirkan lelaki-lelaki seperti itu. Persekitaran kita melahirkan lelaki-lelaki seperti itu. Nah, ini berarti kita ketandusan pemimpin yang memimpin pada hari akan datang. Tahu tak? Sedangkan Allah SWT meletakkan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lelaki nantinya menjadi pemimpin-pemimpin kepada wanita. Mau jadi pemimpin apa? Hisap gam, hisap sabu, macam-macam. Mau jadi pemimpin apa? Paham tak? Nah, ini permasalahan, ini risiko yang kita akan lihat ke belakang. Bukan ke belakang, ke depan. Belakang kita lihat masalahnya, ke depan kita akan lihat hasilnya. Nah, tahukah? Nah, jadi itulah maksud tadi. Seseorang dilihat sikapnya terhadap hutang kekasihnya. Dilihat sikapnya dengan maksud bagaimana keadaan. Ya kan? Jadi keadaan seseorang itu berdasarkan kepada bagaimana hutang dengan kekasihnya. Kalau hutang itu dijaga, amanah, berhati-hati, tidak khianat, nah itu bagus bah kekasih itu. Teman itu, saudara itu sangat bagus, sahabat itu sangat bagus. Tetapi jika dia tidak berhati-hati, dia khianat dan sebagainya, itu bahaya. Okey. Jadi kata musannif, jadi pandanglah sesiapa sahaja. Nah, oleh itu pandanglah siapa saja, lihatlah siapa saja, perhatilah siapa saja yang takut kepada Allah. Itu kan? Yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Pandang mereka, perhatikan mereka, cari mereka. Nah, itu antara makna lain, lebih ekstrim. Carilah mereka. Siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa? Karena mereka menjaga pinjaman Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya. Berbanding mereka yang tidak menjaga pinjaman Allah Subhanahu wa taala. Yang bermaksiat, yang khianat dan sebagainya itu kita sebutkan tadi. Jangan. Pandanglah siapa saja yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersahabat dan bermusyawarah dalam urusanmu. Nah, jadi rentetan daripada teksnya itu tadi, yang takut kepada Allah SWT itu nantinya menjadi orang yang bersahabat. Nah, mereka akan menjadi sahabatmu. Sahabat ya perkataannya, menjadi sahabatmu. Dan bermusyawarah dalam urusanmu. Dan sentiasa membincangkan, sentiasa berbincang. Bermusyawarah, ay berbincang dalam urusanmu. Berbincang dengan kita, ya, dalam urusan apapun, berkaitan apapun. Nah, itu. Nah, itu yang diajar, dinasihatkan oleh piutnya baginda Nabi SAW kepada Sufyan As-Sawri. Nah, sungguh betul, Pak. Dengan jika kita bersahabat dengan orang yang takut kepada Allah, nah nanti kita mampu menjaga seluruh pinjaman yang dipinjamkan Allah kepada kita. Betul kan? Nah, jika kita bersahabat dengan orang yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala, nah seluruh pinjaman yang ada pada kita nantinya kita tidak mampu menjaganya. Bahkan kita khianat saja. Allah na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Lewat sudah. Kemudian Sufyan meminta lagi, katanya, wahai cucu Rasulullah, tambahlah lagi nasihatnya. Jadi Sufyan As-Sawri, seorang ulama besar, seorang kerohanian, seorang sufi yang besar, penuh merendah diri dia, ya kan? Nah, meminta nasihat daripada Sufyan, meminta nasihat daripada piutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ja'far As-Sadiq, Ibnu Zainal Abidin, Ibnu Hasan, Ibnu Ali, ya. Mudah-mudahan Allah SWT meredha kepada mereka semuanya. Sehingga kemudian musannif mengatakan, Sufyan, siapa yang menghendaki kemuliaan tanpa kerabat dan menginginkan ketakutan tanpa kekuasaan, hendaklah ia keluar dari hinanya kemaksiatan kepada Allah menuju ketaatan kepadanya. Jadi ringkasnya, kemudian
piutnya baginda Nabi SAW setelah diminta oleh Sufyan As-Sawri nasihat lagi sebagai tambahan, dia mengatakan, siapa yang menghendaki kemuliaan, siapa yang menghendaki, siapa yang mau kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala tanpa kaum kerabat dan menginginkan ketakutan tanpa kekuasaan, ya, menginginkan, mahukan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, dia tidak boleh bergantung dengan kaum kerabat, tanpa tidak bergantung. Tanpa tidak bergantung. Makna itu perlu jelas. Jadi siapa yang menghendaki kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala tanpa tidak bergantung kepada kerabat dan menginginkan ketakutan, itu juga menginginkan ketakutan tanpa kekuasaan, menginginkan ketakutan tanpa kekuasaan, tanpa dipengaruhi oleh kekuasaan, tanpa dipengaruhi. Jangan selalunya bapa dia tidak takut berdosa dengan anak. Kenapa? Kerana dia ada kuasa kepada anak, kan? Begitu, Pak. Ibu tidak takut berdosa dengan anak. Kerana apa? Kerana dia ibu, dia ada kuasa, kan? Nah, di sana terkait dengan kerabat. Itu maksudnya. Jadi dalam banyak keadaan, namanya bapa kah, namanya ibu kah, namanya ayah kah, namanya mak kah, namanya anak kah, namanya siapapun, perlu takut berdosa. Nah, itu penting untuk kita fahami sesuai dengan topik kita, ya kan? Nah, jangan sampai kita tidak sedar bahawa ada dosa antara bapa dengan anak, ada dosa di antara ibu dengan anak, ada dosa di antara anak dengan ibu dan bapa. Ya, kita sering dibentangkan dosa antara anak dengan ibu bapa saja, betul kan? Nah, kita sering dibentangkan begitu. Banyak pembentangan sifatnya begitu. Padahal dosa itu meliputi semuanya. Yang kita sebutkan tadi. Bapa boleh berdosa dengan anak, jangan main. Ibu boleh berdosa dengan anak, jangan main. Ibu juga boleh berdosa dengan ayah. Ayah juga boleh berdosa dengan ibu. Ya kan? Nah, begitulah. Ya, kerana dosa itu terbuka dan sifatnya perlu ada. Merasakan atau takut berdosa itu perlu ada di dalam hati setiap manusia. Kan? Nah, itu faktanya. Fakta yang sedang kita berbincang. Nah, justru itulah katanya ketakutan tanpa kekuasaan. Jadi kita mau ada rasa takut. Ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada takut berdosa. Pertama, kita mahukan kemuliaan di sisi Allah tanpa terkait dengan kaum kerabat, saudara mara dan sebagainya. Yang kedua, kita menginginkan ketakutan tanpa terkait dengan kekuasaan. Nah, apa yang perlu kita lakukan? Katanya, hendaklah ia keluar dari hinanya kemaksiatan kepada Allah. Kita perlu keluar daripada hinanya kemaksiatan. Ini berarti tinggalkan segala maksiat yang ada pada kita. Ya, itu maksudnya. Hendaklah ia keluar dari hinanya kemaksiatan. Pencerahannya adalah meninggalkan. Keluar meninggalkan segala kemaksiatan, percanggahan rohaniah dan jasmaniah kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan agama. Nah, itu. Ya, kena keluar. Jika tidak, tetap kemuliaan itu bergantung kepada orang lain. Fahamkah? Kita menginginkan kemuliaan. Nah, tetap keinginan kita itu bergantung kepada makhluk. Jelas, Jul? Nah, kita inginkan kemuliaan, padahal siapa yang boleh memberikan kemuliaan? Allah yang boleh memberikan kemuliaan, betul kan? Nah, kita tetap bergantung kepada makhluk, Pak. Guru bergantung kepada murid untuk kemuliaan. Betul kan? Ibu bapa bergantung kepada anak untuk kemuliaan misalnya. Jadi bergantung itu, kebergantungan itu. Ya, walaupun nasihatnya umum begitu, jadi kita perlu perlu bebaskan diri kita daripada kebergantungan dengan apapun dan siapapun untuk mendapat kemuliaan di sisi Allah SWT. Itu penjelasannya. Yang kedua, kita menginginkan kepada ketakutan tanpa kekuasaan. Artinya kita perlu membebaskan diri kita daripada
kebergantungan, bukan kebergantungan, daripada ketakutan apapun terhadap makhluk. Biasanya begitu bahasanya, kan? Cuma musannif dalam nasihat ini mengatakan hendaklah ia keluar dari hinanya kemaksiatan kepada Allah. Maksudnya perlu kita buang, perlu kita tinggalkan dari rohaniah kita dan dari jasmaniah kita sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu saja. Menuju ketaatan kepadanya, menuju taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara ringkasnya kita dari sini mungkin ya, kita mungkin dari sini ya, dari sini. Kemudian keadaan kita seperti ini, kan? Nah, kita meninggalkan ini, kita datang ke sini. Nah, itu saja. Ya. Jadi dua hal akan berlaku kepada kita. Dua hal ya, satu mulia di sisi Allah, yang kedua takut kepada Allah. Takut kepada Allah SWT. Dua hal akan berlaku. Nah, begitu ringkasnya. Mulia di sisi Allah dan mendapat kita takut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah itu. Jadi dhabitkan mana-mana tempat yang kamu orang mau dhabitkan. Nah, kemudian kata Sufyan lagi, wahai cucu Rasulullah, tambahlah. Nah, dia terus-terus minta nasihat. So, nasihat selanjutnya kita bincang pada hari akan datang. Wallahu a'lamu bishawabihi atau kama qala. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ada soalan kah? Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita perasaan takut berdosa. Amin ya rabbal alamin. Ya, silakan. Dia konsep yang sedang kita bincangkan secara tidak langsung adalah yang boleh membantu kita untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang sedang kita bincangkan. Sesuai dengan topik kita tadi kan. Yang boleh membantu kita untuk masuk ke dalam hati kita takut berdosa. Itu isu kita. Jadi sudah barang tentu kita kena melihat kepada yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Berilmu belum tentu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Berilmu cak ayam banyak. Kan? Apalagi yang celaru-celaru ni. Jadi di sana menuntut kita untuk mengenali siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hak itulah kita berkawan dengan dia. Kita mendekatinya. Maksudnya begitu. Tidaklah bermakna kita dalam konteks jamaah tadi kita akan buang kono ni, tidak. Bukan maksud dia begitu. Kita nak membina takut kepada Allah SWT, kita mendekati mereka. Adapun yang lain itu, kita perlu mengajak mereka, sama saja mengajak mereka, menasihati mereka. Dalam istilah lain, mendakwah mereka. Itu hal itu sama saja. Tak berubah pun. Cumanya kita perlu ada sedikit, sedikit pengetahuan bagaimana nak jumpa orang yang takut kepada Allah SWT. Tapi secara ringkasnya kita boleh faham orang takut kepada Allah SWT dengan orang tak takut ni macam mana. Kan? Hak tak takut dia mentam ya. Hak takut ni dia jaga-jaga banyak kah. Jadi itulah maksudnya, mudah untuk kita memahami. Betul lah, dalam satu jamaah itu macam-macam ada. Jadi kita nak parti yang berilmu, dia balik pada Mesir, tak dia berilmu dah, kita berpandangan begitu, padahal belum tentu. Dia pergi Mesir, dia duduk mengaji nazam puak jahiliah tu ya. Dia duduk mengaji nazam syair tu kan. Syair puak jahiliah, dia mengaji bahasa, dia mengaji lurah. Lurah ni dia mengkaji nazam tu, mengkaji nazam ni, mengkaji syair tu, mengkaji syair itu ya, bukan ada lebih pun. Dia balik dah Mesir, kita anggap dia alim tu. Misalnya. Jadi kita terperangkap di situ lah. Sebab itu para ulama lebih meletakkan, lihatlah kepada takwanya. Lebih
istilahnya begitu. Dan teks kita ni pun kita akan menjumpa benda-benda itu semua. Kan? Ilmunya itu jadi sesuatu yang mendukung dia. Kalau ilmu tidak mendukung dia kepada takwa, kita kena cari yang bertakwa sekalipun tak ada ilmu. Itu lebih tepat untuk membawa rasa dan perasaan kita berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pandangan-pandangan dalam kerohanian lah. Yang begitu. Kita tak tengok lagi balik pada universiti mengaji sakan, mengaji Islam, main judi. Saya tengok dah. Betul. Buat macam mana kan? Itulah. Boleh selesai baca? Okey, alhamdulillah. Terus, ya. Kau kurang faham. Kenapa aku jelaskan sudah tadi? Maksudnya, dia menginginkan ketakutan. Dia menginginkan rasa takut. Tanpa kekuasaan, tanpa terkait dengan kuasa. Fahamkah? Nah, selalunya apa? Kau berkuasa kepada isteri kau, kan tahu? Kalau kau isteri, kalau kau suami, nanti kau ada isteri, kau berkuasa ke atas isteri kau, kan? Nah, jadi bagaimana untuk kau rasa takut tanpa terkait dengan kekuasaan kau terhadap isteri kau, faham tak? Nah, itu maksudnya. Jadi kau bersandarkan kepada kuasa kau, kau boleh buat apa saja kepada isteri kau, itu salah, Pak. Kan? Tetapi tanpa kuasa sekalipun kau ada rasa takut kepada Allah, rasa takut berdosa. Nah, itu yang terbaik, faham tak? Nah, nanti kau jadi pemimpin, kau ada rasa takut berdosa. Kau jadi ayah, kau ada rasa takut berdosa. Kau jadi ibu tidak boleh, Pak. Kan? Kau jadi apapun, kau ada rasa takut berdosa. Nah, itu yang terbaik. Masalah kita sekarang ini, bila dia berada di puncak kuasa, berkuasa, dia tidak ada rasa takut kepada Allah. Zalim gak dia? Dia akan jadi zalim. Faham gak? Nah, itu. Suami jadi zalim. Dia tidak ada rasa takut kepada Allah, kan? Nah, kalau jadi isteri pun zalim juga, Pak. Dia fikir dia berkuasa ke atas suaminya. Kau milikku seorang. Itu jam kau pulang saja, dia cium semua baju kau. Ada bau minyak wangi lain kah? Ada bau saja, janda mana kau pergi, dia bilang. Masalah saja. Kan? Boleh faham kan, rantau? Kan? Sama saja yang jadi pemimpin negara, tidak peduli negara mana, termasuk negara kita. Jika tidak ada rasa takut kepada Allah SWT, takut berdosa di dalam hatinya, kemudian dia akan zalim saja, dia kencing rakyat saja, tahukah? Dia kencing rakyat, dia tipu rakyat, dia lari duit bilion-bilion, dia bilang tiada apa-apa lagi, miskin lagi dia, apa pun tidak ada dia. Aku tidak mau sebut nama, kalau aku sebut saja, aku pun politik juga sudah. Itu yang terjadi. Jelas. Nah, jadi sebelum kita sampai kepada kekuasaan, kita perlu ada rasa takut kepada Allah SWT. Nah, itulah nanti menyelamatkan banyak keadaan yang lain. Jelas ya? Nah, itu maksud. Wallahu a'lam. Nah, nanti kita beristri, kita, bukan kau seorang, kita beristri lagi, gitu kan? Jadi kita beristri dengan penuh ketakwaan kepada Allah SWT. Paham Izi? Ini kau, dia masak Maggi saja pun kau mengamuk-ngamuk dia. Kau kasih aku makan ke darah Maggi saja kau. Kau ingat aku? Jangan Maggi. Begitu bahasanya. Kita ini ada Maggi saja kah? Tidak ada lain. Abang tidak kasih saya duit. Itu salah kau, bukan salah dia. Tahu tak? Dia bertuah sudah dia masak kau Maggi. Okey. Nah, ada soalan kau Mimi. Kau tidak pernah mau tanya apa. Sila kau ada soalan. Atul. Nah, berarti kamu orang paham ya. Paham ya? Paham? Okey. Kau faham Lina? Nah, aku boleh tanya semua orang faham saja. Kau faham Fas? Okey, boleh tanya apa besok. Dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin.